Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ажьырныҳәамза 1 инаркны аусура иалагоит Жәлар реизара алхрақәа рахь аконституциатә закәан ҿыц. Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны амшын аҭаларҭатә ҭыԥқәа шеиҿкаау агәаҭарақәа цоит. Арҭ амшқәа рзы Очамчыра араион аҿы адгьылқәа рыцәаӷәара иалагеит, уи азы ацхыраара ҟанаҵоит аҳәынҭқарра. Ҳаамҭазтәи ацифратә системақәа ралагаларазы аконцепциа аус адулара азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Владимир Делба. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Едгар Бениа, аимадарақәеи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Роланд Берулаа, Аквафон GSM А-Мобаил рнапхгаҩцәа, аинформациатә технологиақәа рышкол STEM Lab, аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьыӡ зху агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа. Ари аиԥылараҟны изааҭгылаз азҵаарақәа рацәан. Аҵыхәтәан аԥыза-министр аиԥылара иалахәыз рнапы ианиҵеит мызкы иалагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра ацифратә ҿиаразы аконцепциа аус адуланы аиҳабыра реилазаара ахәаԥшра иазырхиаразы. Раԥхьа иргыланы еиҿкаатәу абри атехнопарк ҳәа ҳзышьҭоу аус ауп. Абраҟа сеигәырӷьоит ара аԥышәа змоу акомпаниақәа, нас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университетгьы алахәуп, СФТИ аганахьалагьы хаҭарнак дыҟоуп. Ҳара иҳамоу анаукатә база, аекономикатә ахь, убри аекономикахь инагатәуп анаука иҳамоу, анаукатә хырхарҭақәа ҳхы иархәаны еиҳарак ауниверситет аганахьала, СФТИ аганахьала убырҭ иҳамоу аԥышәақәа зегьы убра иааҳарԥшыр ҳалшоит. Аҩбатәи аҿар рааӡара аганахьалагьы даара акрызҵазкуа хҭысхоит, избанзар, уажә иаҳҳәап, иара ҭагылазаашьа убыс иманшәаланы иҟаҳҵар, абра акомпаниақәа дуқәа абра ҳаҟынӡа иааны аусура иалагар, ҳәарас иаҭахуи, ҳара ҳуниверситет аҿоума еиҿаҳкаауа аколлеџь, атехнологиатәқәа рколлеџь иалго роума, убырҭ зегьы уаҟа аԥышәа роуртә иҟалоит. Абри атехнопарк аԥҵара иахьа ҩынтәуп ҳаиқәшәоижьҭеи, ҩынтәуп ҳалацәажәоижьҭеи, аха абри концепциаҵас иҳадгалазар сҭахын. Абри иаԥызҵарц зҭаху уаҩы ишԥеибо? Иарбан ҭыԥаҿ иаԥиҵарц иҭаху? Мҽхакыла изеиԥшрахо? Уа ишԥаҟало, ари аҳәынҭқарра мацара иатәны иҟалома? Мамзаргьы абыржәраанӡа абра Арсоу дызлацәажәоз еиԥш, аҳәынҭқаррагьы, нас акоммерциатә структурақәа еилахәны иаԥырҵо, еизеиԥшу наплакхома? Убригьы даара ихадоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даҽа зҵааракгьы абра шәызлацәажәоз. Абри иаԥаҳҵо аус ашәарҭадараҿы, аҳәынҭқарра ашәарҭадара аус аҿы ацхыраагӡара ахьҳанаҭо, иахьҳахәо, мамзаргьы иахьаҳԥырхагахо акыр ҟалома? Ари аҩыза аҭыԥқәа рҿы аус зураны иҟало ауаа, хымԥада уа иҟалоит аратәи аҭыԥантәи аус адызуло, апрограммақәа аԥызҵо, ҳәатәым ҳәынҭқаррантәигьы нас иадгалахо ҟалоит, ус ами нас аус аурц азыҳәан ишаало? Урҭ, хымԥада, зегьы аиаха, аӡәык-ҩыџьакы аҳәынҭқарратә маӡа ахьыҟоу убра инагахоит. Убырҭ убра аусура иалагаанӡа ашәарҭаратә маҵзура ирдыруазароуп, абри ауаҩ абра дҟалоит, абри, нас иаҳҳәап, аҳәынҭқарра дынҭыҵнатәы џьара дцома, ицара-иаара шԥаҟало, убригьы абри азҵаарақәа ирылацәажәазар ақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. 2027 шықәса ажьырныҳәамза 1 инаркны аусура иалагоит Жәлар реизара алхрақәа рахь аконституциатә закәан ҿыц. Иара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа 2026 шықәсазы ирыдыркылеит. Иахьазы аиҭакрақәа зҭаху хәҭаҷқәак акомитет аҿы аус адулара цоит. Азакәан ҿыц инақәыршәаны адепутатрахь акандидатцәа аԥсшәеи аурысшәеи еиҟараны ирдыруазарц рыхәҭоуп. Уи иадгылома адепутатцәа зегьы? Азҵаара ҭылҵаауан Фатима Гергиаԥҳа. Хәышықәса раԥхьа Аԥсны Жәлар Реизара афбатәи аԥхьара адепутатцәа ирыдыркылаз азакәан ҿыц ҳхатәы бызшәа аҩаӡара ашьҭыхра иазырхоуп, ҳбызшәа астатус уи ахархәара ишьҭнахуеит ҳәа азыԥхьаӡаны ауп ишазнеиз ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Инар Гыцба. Иара иҳәоит убри аан адепутат ипрофессионалтә ҟазшьақәа уи анырра шанамҭо. Нас ирдыруан зегьы ибзиаӡаны иааиуа аԥхьара азыҳәан, аабатәи аԥхьара азыҳәан, нас убри аценз ҳәа зыхьӡу убри иаҭахуп ҳәа. Аха сара ҽа ганкахьала сазнеир сҭахуп убри азҵаара. Уи иара нас шьоукы уажәы ус рҳәоит, ргәы иаанагоит, ари нас исзымдыруа абызшәа дара рзыҳәан иуадаҩхоит. Гәыбӷан сышәымҭан, аха сара аԥсшәа аҵара салагеит нас абыжьбатәи акласс инаркны. Уи азыҳәан исҭаху аполитикатә кариера Аԥсны аҩныҵҟа ишьақәзыргылар зҭаху дара рзыҳәан алшарақәа иҟоуп. Ари апроект еиҳарак абызшәа иадҳәалоуп. Уажәы ҳара ҳҭагылазаашьаҿы нас иҳамҳәар ҟалаӡом, ну, апроблемақәа ацуп. Иара абри азакәанопроект абызшәа астатус иара ашьҭыхра азыҳәан, насгьы ахархәара азыҳәан иацхраауеит ҳәа. Убри ала нас абызшәа апроблемақәа иӡбахоит ҳәа иаҳзыҳәаӡом, аха иацхраауеит. Аполитикатә аԥеиԥш схы иадызбало, нас иҵегь хәыҷык аус адуланы, нас абызшәагьы рҵара акымзарак акгьы ҟалаӡом. Аполитика зҽазызкуа ауаҩы азыҟаҵара бзиа имазароуп, иара еиликаауазароуп жәлар рымаҵ ауразы адепутатрахь дышнеиуа. Иахьа ихатәы бызшәала анхаҩы иацәажәара анеилымша уи рыцҳароуп. Дарбанызаалак имоуп алшара абызшәа аҵаразы, досу еиликаауазароуп уи ада аԥеиԥш шҳамам, иҳәоит Аслан Кобахьиа. Аԥсуа ҳәынҭқарра изаҳҭоу еиԥш, аԥсуа бызшәа иара аҭыԥ ааннакылароуп. Аԥсуа жәлар рымаҵ аура аполитика ухы зукуазар, президент данцоума, депутатра данцоума, уи ҽазыҟаҵара аҭахуп. Уи аҵара аҭахуп, абызшәа изахәҭоу азныҟәара аҭахуп. Дара иарбан ҳәынҭқарроу адунеи аҟны иҟоу, аха аҳәынҭқарра бызшәа ззымдыруа политик дыҟан, Франциа дыҟан, шәаҳахьама, Урыстәыла дыҟан, шәаҳахьама, Америка англыз бызшәа ззымдыруа дыҟан, шәаҳахьама, ҳара Аԥсныгьы. Сара еиҳараӡак уамашәа избо, абри иара изрыдкыло ззымдыруа рацәоуп. Иара иақәыӡбап ҳәа иалагогьы аԥсуаа роуп. Атәым милаҭ, сара ибзиа сгәы иаахәоит аерманцәа, аурысқәа, ԥсышәала ҷыҳәа ицәажәо аҷкәынцәа ыҟоуп, аӡӷабцәа ыҟоуп. Ихынҳәуа рдыруеит, аҳәынҭқарра бызшәа зҵатәу рдыруеит. Ҳарҭ аԥсуаа пату ақәҵаны ҳацымныҟәар ари, хатә ҳәынҭқаррада инхан иаҳзыргылаӡом. Уажәы апрезидент алхрақәа имҩаԥаагаз ҩыџьа роуп аԥсшәа бызшәа здыруаз. Егьырҭ гәаҟуан. Апрезидент рахь ицап ҳәа ихәыцуа уи хәышықәса еиҵымкәа дазхәыцуазароуп, ҽазыҟаиҵозароуп. Жәлар Реизара адепутат Дауҭ Хәытаба иҳәоит, иахьазы акомитет аҿы азакәан ахәҭаҷ аиҭакра алагаларазы аус шадыруло. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны иҳамоуп аҳәынҭқарратә алхратә комиссиа, изныкымкәа, иҩынтәымкәа Дмитри Зураб-иԥа Маршьан нас иахагылоу уаҩы ҳаиҿцәажәахьан, убасгьы иҳәахьеит, 2012 шықәсазы ирыдыркылаз азакәан аусуратәы иаҭахуп даҽа хәҭаҷқәак убра даҽакала иҳаҩыр. Иахьа иҟоу азакәанопроект аҿы алхратә комиссиа, абри абызшәадырра акомиссиа ԥырҵырц азыҳәан убриоуп уажәы шьаҭас иамоу абри ахәҭаҷ, азакәанопроект ахәҭаҷ. Аха ишызбо ала, нас иалашәоит ирацәаны уи еилкаауп, аха уи аамҭа, иаша шәасҳәап, ицахьеит. Уи 2012 шықәса азыҳәан ирыдыркылеит, маҷк изгәамԥхогьы ыҟоуп, нас рхатә гәаанагара ара дара ирымоуп ауаа. Саргьы сахьақәшаҳаҭу ыҟоуп, избанзар, ус ҟалар ҟалаӡом. Ҳара Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы аԥсуаа рыда уаҳа аӡәгьы дҟамларц усгьы иашахаӡом. Ҳәынҭқарра азхаҵара ҳҭахызар, ари еиԥш амҩа ҳақәлар бзиаӡам. Аха сара убас сгәаанагара ыҟоуп, абыржәы иҳадаҳкыло азакәангьы ишахәҭоу еиԥш аус аур, убри абызшәа адырра акомиссиа иаԥҵахо, дара ирымоуп убри еиԥш алшара, макьана абри урысшәала уҳәозар, ажәа уровень, абызшәа адырра уровень даҽакала аҟаҵара. Иҟоуп, Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоума, ауровеньқәа еилыркаароуп. Азакәан аҿы уи иануп. Абыржәы ҳазҿу аус ҟаҳамҵар, убас иҟалоит, алхрақәа аныҟало, ҳзакәан ишахәҭоу еиԥш аус ауӡом. Нас, хымԥада, уи аӡәык-ҩыџьак ракәым, ирацәаҩны ҳауаажәлар ирҳәоит, азакәан аҿы иануп абызшәа адырра, насгьы исҳәар сҭахуп, уи аԥсуа бызшәа ада аурыс бызшәагьы убасҵәҟьа иануп убра, идыруазароуп. Азакәан аҿы иануп, аха егьыҟашәҵаӡом. Уигьы иашахаӡом. Ари аконституциатә закәануп. Аха са сгәаныла уажәшьҭа шьҭахьҟа ҳцаргьы иашахаӡом. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Лакербаиа азакәан ҿыц алагалара дақәшаҳаҭӡам. Абызшәа адырра хымԥадатәины аҟаҵара аасҭа, адепутат идырра, ипрофессионалтә ҟазшьа ауп ирыӷәӷәатәу ҳәа азгәеиҭоит Леонид Лакербаиа Аԥсадгьыл инфо иаиҭаз аинтервиу аҿы. Ҿырԥштәыс иааигеит апарламент раԥхьаӡатәи ааԥхьара адепутатцәа Зураб Аҷба, Наҭела Акаба, Станислав Лакоба амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы злагала дуу. Три человека, три ярчайших представителя абхазского парламента первого созыва, в котором избирались исключительно депутаты по своим качествам. Все трое были абхазами, но все трое не знали абхазского языка. Представим себе ситуацию, что они захотели бы участвовать, да, даже гипотетически, в выборах следующего года, у них бы не было никаких шансов. Чем мотивируется сегодня знание языка? Да, конечно, прошло столько лет. Наверное, надо было бы преуспеть в знании языка. Тут много проблем. Это боль всех нас. И нам надо думать, что делать дальше. Но отсекать людей, особенно другой национальности, я считаю, это абсолютно неправильно. Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа даҽакала ишыҟаз, аполитикцәа рхәыцшьа, рдырра, рызнеишьа даҽакын, иахьа аамҭа аҽаԥсахит, имарианы аполитика иазнеиуа рацәаҩхеит, иҳәоит иара. Ҿырԥшыга шәзаазгоит. Владислав Арӡынба аԥхьа дааины Аԥсны данахагылаз, даара ицәыуадаҩын ԥсышәала ацәажәара, зегьы еиликаауан. Аха Владислав Арӡынба аибашьра аамышьҭахь ԥсышәала ауаа дрыдтәаланы ԥсышәала аинтервиуқәа ҟаиҵон. Уара аҳәынҭқарра уанахагыла, аҳәынҭқарра ус ҳазшаз имчала уахь уаннанага, уҭыԥ аанукылароуп. Сара ишышәҭаху шәԥхьаӡа, аибашьра ҟалаанӡа аԥсуаа рыҷкәынцәа аҳәынҭқарраҟны аус зуаз, депутатроума, усҟан ԥсышәала ацәажәара акәӡамызт ирдыруаз. Аԥсуа классикцәа иаарыҩуаз зегьы иаԥхьон. Ашәҟәыҩҩцәа ирылатәаны ирацәажәон. Убас иҟаз ауаа ракәын аҳәынҭқарра анапхгарахь инеиуаз. Аха усҟан уа цензгьы ыҟаӡамызт. Аха даҽакала аԥсуаа рыҷкәынцәа аҳәынҭқарраҟны аус зуаз ихәыцӡомызт, ԥсышәала анхаҩы узимацәажәозар, ԥсышәала ашәҟәыҩҩы узимацәажәозар, аҵарауаҩ узимацәажәозар, актиор узимацәажәозар, иарбан ҳәынҭқарроу ари имҩаԥуго? Шәышҭаху шәхьаца, сара абас ауп сзахәаԥшуа. Уи акы аӡәгьы игәы иалымсааит. Ари зегьы ирылшозар, зегь президентымхози, зегь депутатымхози, аха, баба, са сыԥсуоуп ҳәа ухы ануԥхьаӡа, ԥсуаҵас ухы мҩаԥуга, ԥсуаҵас ахы мҩаԥгара Аԥсны Аконституциа пату ақәҵа. Жәлар реизара аабатәи ааԥхьарахь ралхрақәа рҟынӡа шықәсыбжак инацны аамҭа ыҟоуп, уи иалагӡан уахь зхы ықәзыргылараны иҟоу акандидатцәа ирымоуп алшара рбызшәа аганахьала рыҩаӡара ашьҭыхра. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла Анкара ақалақь аҟны имҩаԥысит Ҭырқәтәылатәи Ареспублика аҟны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Сергеи Вершишини Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала Ҭырқәтәыла иҟоу азин мчнагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡбеи Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа аиҳабы Иауз Атрышбеи реиԥылара. Абри атәы аалыцҳауеит арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәыла аус зуа ажурналист Сырма Ашәԥҳа. Аиԥылараҿы аганқәа ԥхьаҟатәи русеицура аҿиареи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырҭбаареи ирыдҳәалаз азҵаатәқәа ирзааҭгылан. Иара убас хырхарҭа рацәала ирылацәажәон ҳџьынџьуаа еиуеиԥшым аетапқәа рҟны шәҟәыла реиқәыршәаразы ирызцәырҵуа азҵаарақәа, аусбарҭақәа рыбжьара алҵшәа бзиала урҭ рыӡбаразы ишҳәаақәҵатәу. Иара убас аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа рганахьала. Иазгәарҭеит ҳажәларқәа рыбжьара аимадара арӷәӷәаразы азеиԥш проектқәа реицымҩаԥгара шхымԥадатәиу. Иара убас иазгәаҭан Ҭырқәтәылан аҳәынҭқарраҟны иҟоу Аԥсны ахаҭарнакреи Аԥсуа Федерациеи Аԥсуа диаспореи ацҳаражәҳәарҭеи русура ишацҵахо. Екатеринбурги Аҟәеи аҳаирплан рыбжьалоит ԥхынгәымза 1 инаркны. Ари ахырхарҭа ҿыц амаҵ аулоит авиаеилахәыра «Уральские авиалинии». Аҳаирплан ԥырлоит мчыбжьык ахь ҩынтә ахаша, иара убас амҽыша уажәнатә абилеҭқәа рыҭира иалагахьеит. Зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусбарҭа аусзуҩцәа Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны амшын аҭаларҭа ҭыԥқәа шеиҿкаау агәаҭарақәа ирыцнаҵоит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Агәаҭарақәа хацыркын Гәылрыԥшь араион амшын аҭаларҭатә ҭыԥқәа ргәаҭарала. Араион ахадараҿы иалацәажәеит ари азҵаараҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Гәылрыԥшь араион ахьаҵанакуа амшын аӡҭалара асезон азыҳәан ҳазыхиоуп ҳәа сҳәар сылшоуп. Избан акәзар, ари сынтәа аԥхьаӡа акәӡам, хышықәсоуп иҟаҳҵоижьҭеи рҩыза аусмҩаԥгатәқәа. Значит, аводолазцәа иахьа амшын аҵа гәарҭоит Гәылрыԥшь араион аҟны. 4 километрак инарзынагӡаны амшын аҵа гәаҳҭартә убас ҳазыхиоуп. Нас уи иаҳараӡак ауаа еизаны аӡы иахьҭало пляж ҳәа иахьашьҭоу убра, убарҭ аҭыԥқәа зегь гәаҭаны, спасательные буйки ҳәа изышьҭоу, убригьы нас зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Уа амшын бзиахо ҳәа ҳаԥшуп, убригьы амшын ихҵаны ишахәҭоу ала зегьы нас убыс еиқәыршәаны, информационные щиты ҳәа урысшәала уҳәозар, убырҭгьы зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп, нас зегь гәаҭан, мониторинг ҟаҵаны еиқәыршәаны убыс ала ҳазааиуеит. Аԥшаҳәа аҭыԥ еиҿкаауп ишахәҭоу еиԥш, ацхыраара ҟазҵо дзырманшәалаша амыругақәа рымоуп. Иахьатәи аамҭазы аҭыԥ иазхаша ацхыраара ҟазҵо рымоуп. Ашьыжь инаркны амшын аҿықә хылаԥшра азҭо. Ацхыраара ҟазҵо ауааԥсыра иаҳараӡак, нас, араион ахадара абри рхахьы ирган, абри аус иазааҭгылан, нас ахылаԥшра арҭоит. Ауааԥсырагьы рганахьала ацхыраара ҳарҭоит, абыржәы иааиуа аԥшьашаҽны ҩымш рышьҭахь, маҷара иахьаҵанакуа Каштак аҳаблаҟны, абас нас аилыргаратә субботник ҳәа ауаа ирылаҳәаны иҳамоуп, даргьы ацхыраара ҳарҭар, нас ҳманшәалахоит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьыцқьоу, иахьырымҟьашьуоуп, иахьеилдырго акәӡам. Убас еиԥш нас аимадара ҳамоуп. Агәаҭарақәа ирыдҵан Очамчыра араион, ара иҟоуп инагӡоу аусқәа реиԥш изхьымӡацгьы. Соответственно, по сегодняшнему нашему сезонному мероприятия, которые должны быть в этом сезоне, должны были произойти, они немножко оттянулись в связи с ливневыми дождями. Немножко погода у нас, соответственно, была плохая. Море было загрязнено. Мы ждали водолазов, которые должны были сделать осмотр самого, грубо говоря, дна моря. Мы их ждём в ожидании. Я думаю, что уже море успокоилось, оно стало чище, мы можем провести водолазные работы. По факту тому, как мы подготовлены, буи у нас ещё не установлены, мы их тоже буквально там день-два должны уже расставить по, ну, между волнорезами обычно мы используем в 25-метровой линии. Асасааирҭақәа ирыҵаркуа аҭыԥқәа аиҳабацәа ахылаԥшуеит. Спасательные у нас вот есть одно именно место, где спасательные есть, спасатели сами, потому что данный объект, Черноморская жемчужина, у него массовая, как говорится, больше всего людей посещает там, это около 600 человек, у них есть свои спасательные, ну, как бы, и спасатели сами есть, и вышка там у них стоит, и буи там у них, в принципе, мы согласованно, в принципе, это всё проводим. Иӡааҟәрыло еиқәырхаразы аҵыхәтәанынӡа еиқәшәоуп узҳәом, агәаҭарақәа зегьы анхыркәшаха ашьҭахь зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа аихшьаала ҟаиҵеит. Иахьа имҩаԥаҳгеит агәаҭарақәа Гәылрыԥшь араиони ақалақь Очамчыреи амшын ҭалара аамҭа аамҭа иаатхеит, иазгәаҳҭеит иахьзыхиоу, иазыхиамоу апляжқәа. Гәылрыԥшьтәи араион иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар зегьы ишақәнаго идырхиеит. Ақалақь Очамчыра аԥсеиқәырхаҩцәа заҵәык рымаӡам, убри азыҳәан егьырҭ ақалақьқәа реиԥш иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡаӡам, аха ауаагьы ҳаԥшаауеит ҳәа ҳарҳәеит ақалақь ахада, Очамчыра ақалақь ахада, аха рырҵара хәыҷык ҳалшом ҳәа ҳаиҳәеит. Аха насгьы имаҷуп ауаа аԥсеиқәырхаҩ еиԥш аус зуртә еиԥш, руртә еиԥш алшара рымаӡам. Убри азыҳәан иазыхиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡартә ҳалшаӡом. Иахьатәи аамҭазы агәаҭарақәа, ахылаԥшра ҷыдақәа аԥхьаҟагьы имҩаԥгалахоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Аԥхьаҟагьы амшын ҭалара аамҭа ыҟанаҵы, лассы-ласс аԥшаҳәақәа ирҭаалоит аилагарақәа раԥырҟәҟәааразын, аԥҟарақәа ирықәымныҟәо ахараԥса дыршәалахоит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Очамчыра араион аҿы адгьылқәа рыцәаӷәара иалагеит, уи азы ацхыраара ҟанаҵоит аҳәынҭқарра. Абалҭы хәыда-ԥсадоуп, амашьына-технологиа станциа аҟынтәи атрактор цәаӷәозар, гектарк адгьыл азы 5000 мааҭ инацны иаԥсоуп. Иазгәаҭатәуп хаҭалатәи ацәаӷәаҩ ихәԥса шеиҳау. Зҭагылазаашьа уадаҩу, мамзаргьы ахәыҷы рацәа змоу уҳәа анхацәа рыдгьылқәа рыцәаӷәаразы атракторгьы абылтәгьы хәыда-ԥсадоуп. Ацәаӷәагатә трактор абжьы гозар, анхаҩы адгьыл ақәаарыхра иҽазыҟаиҵоит. Рашәарамза ахьӡ ишаҳәо еиԥш, арашәара иаамҭоуп, анхацәа рыдгьылқәа дырҿыхоит. Рнапы адыркуеит ацәаӷәара алаҵара. Аԥсуаа ирҳәоит, адгьыл анаппашә ацәымӷуп ҳәа. Ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Лашькьындар ақыҭа инхо Резо Бжьаниа идгьыл аҿы аџьықәреи лаиҵарц игәы иҭоуп. Ҳаргьы иаҳзыфеидоуп, аҳәынҭқаргьы иазыфеидоуп. Избанда ҳара иааҳрыхуа аҳәынҭқар иалаҳамҵәо, ҳаргьы иаҳзымариоуп, избанда ариаҟара 2-3 гектар уманы даара ицәгьоуп напыла. Бзианы иаҿуп сынтәа иҟоуп араса. Мандарин акәзар убыс иҟоуп, афеихо, ну, акы ахуҳәаартә ҳаҟаӡам. Алаҵәарагь ҳара абри адгьыл ацәаӷәароуп, мамзар агьырахь нас анхаҩы имч ақәхоит. Анхаҩы имч ақәхоит ачалтра. Уи асельхозтехника адагьы агәылацәа ара иҟоуп, атракторқәа змоу ҳаицхыраауеит, алаҵәарагьы ҳхы ҳахәартә ҳауп, ҳамчгьы ақәхоит. Лашькьындар ақыҭа иаланхоит 83 ҭӡы. Урҭ зегь шамахамзар адгьыл иқәаарыхуеит. Абри аус аҿы аҳәынҭқарра аус ду ҟанаҵоит. Анхаҩы изы иҷыдоу атехника азалхоит иусқәа рыӡбаразы. Гектарк азы 5300 мааҭ ишәароуп анхаҩы. Убри аан абылтәы хәыда-ԥсада аҳәынҭқарра изалырхуеит. Уи аус азы Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аминистрра ахьӡала иазоужьуп 10 тоннак абылтәы. Анхаҩы иахьа ишәоит 5000, агектар аҿы ҳҳәозар, 5300 мааҭ аԥара ақәшәоит агектар аҟны. Ус акәымкәан, ани абылтәы ахә ишәозгьы, усҟан, абар, 80, 9000, 10 гьарна мхала аҟынӡа инеиуан. Убри аҟынтә иангәарҭа аиҳабыра ҳаргьы нас ианаҳҳәа, ианаҳаԥхьаӡа, еидтәалан зегьы нтәак иангәарҭа, ари даара ихьанҭахеит анхаҩы изыҳәан, аагарҭазгьы рацәак имаҷуп, ижәдыруеит, уажәтәи аамҭазы, ааԥынразы, ахахьы иаднаҵеит аҳәынҭқарра абри абылтәы ахә ахыҵыртәы, ахахьы иаган, иаҳзоурыжьит. Аҷкәынцәа уахынла иҟам, ҽынла ыҟам, итәам абыржәы, нас, абар уаха асааҭ 12 кынӡа алашафарақәа ркны, алашарақәа ркны ианыцәаӷәоуп. Абраҟа иҳәатәуп араион аиҳабыра ахахьы ишагаз зҭагылазаашьа уадаҩу, мамзаргьы ахәыҷы рацәа змоу уҳәа анхацәа рыдгьылқәа хәыда-ԥсада ацәаӷәара. Хаҭала ус Лашькьындар 8 гектар инарзынаԥшуа цәаӷәатәуп. Уи ара нас арахь уажәы хәыҷык иашарақәоуп, уҩыза аҭыԥқәоуп, аҩада аҿаҩарахь, арасаӡы, Хьԥақәашь аҿаҩа, хәыҷык зегьы ахьрылымшақәагьы ауп. Аха ус излымшақәогьы ҳашьҭӡом, ишьҭӡом, адиректоргьы абас избахьоу, изаҳахьоу ҳала ҳашьҭахь ҳамԥшӡакәа ианаҳҵогьы ауп зны-зынла ҳақәшәоит. Аха дара убри ауп нас, хәыҷык атехника аганахьалагьы ҳахәаԥшып, ицәгьам ари, абри рыцҳа Багаԥшь ихаан иааргаз атрактор ауп. Абас ҳаицхырааны, адиректор, сара, седру аҷкәынцәа егьи иҳамоу ҳабзоу абас инеилаԥса-ааилаԥсоуп, уажәраанӡа иҳаманы аара ҳаҿуп абас. Анхаҩы идгьыл ицәаӷәарц азы ақыҭа ахадарахь арзаҳал наишьҭроуп атехника дшаҳәо азы. Урҭ ақьаадқәа зегьы ааизганы ақыҭа ахада Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциа ашҟа ашәҟәқәа наишьҭроуп. Анаҩс ауп асиа инақәыршәаны арзаҳалқәа ишрыхәаԥшуа. Арзаҳал атәы уҳәозар, нас, абри ацхыраара ҳасабкала, нас, уи есышықәса иҟарҵоит. Арзаҳал 8 гектарки бжаки, уи еиуеиԥшым агәыԥқәа, нас, акатегориа змоу. Уа аҭаацәа рацәа ыҟоуп, зыҷкәынцәа ҭахаз ыҟоуп, нас, еиуеиԥшым агәыԥ змоу аинвалидцәа ыҟоуп. 8 гектарки бжаки наҟоит. Иара егьыс ус иуҳәозар, ақыҭа ахи аҵыхәеи 60-65 гектар раҟара, нас, ацәаӷәатәы есышықәса имҩаԥаҳгоит ацәаӷәарақәа. Иаҳарак иларҵо, нас, ишаҳдыруа еиԥш, аԥш, егьыс, нас, иҟоуп ақыҭа аҟны иаҿу аголубика захьӡу аарыхра, нас, уи ашьҭахь, нас, иҵегь аклубника аазрыхуа ыҟоуп, ирацәам, аха иаазрыхқәо ыҟоуп. Акырпыжә ирацәаны, нас, амҽхак амоуп ақыҭа аҟны, нас, иаазрыхуа аҷкәынцәа ауп, гәыԥ-гәыԥ рҽеидкылан. 10 мш раҟара ҵуеит Очамчыра амашьына-технологиатә станциа иамоу атехника анхаҩцәа рышҟа идәықәырҵеижьҭеи. Ақыҭақәа рҿы адгьылқәа ирықәаарыхуеит. Астанциа иамоуп 14 техника. Нала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи ацәыргақәҵа зал хадаҿы имҩаԥысыз аекспозициа «Аԥсуа жәлантәқәа рдырга ҷыдақәа» ирызкын. Ацәыргақәҵаҿы иҟоуп Арӡынба, Шьынқәба, Гәлиа, Лакоба, Ешба, Чачба, Инал-иԥа Лакрба уҳәа рдырга ҷыдақәа. Аусмҩаԥгатә автор Ирма Папасқьыр-Аршба излазгәалҭо ала, аԥсуа жәлақәа абзазараҿы рхы иадырхәоз, еиҳараӡакгьы иахьанӡа еиқәырханы иаарго адыргақәа дара рхылҵшьҭреи рҭоурыхи еиманадоит, ажәытә традициақәа ирызхьанарԥшуеит. Автор адыргақәа ҭылҵаауан аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа егьырҭ аԥсуа ҵарауаа русумҭақәа лхы иархәаны. Ирма Папасқьыри-Аршба аԥсуа сахьаҭыхҩы, акыр шықәса Москва дынхоит, аха лара абри 2013 шықәса инаркны аколлекциа аус адылулон, ажәлантә дыргақәа, нас урысшәала иҳәозар, тамга ҳәа изырҳәо. Убри иалхны аиувелиртә ҟазара лхы иархәаны, лара иҟалҵон еиуеиԥшым аԥҵамҭақәа. Ҳәарада, арҭ ашықәсқәа рзы даара ирацәоуп иҭылҵааз ахыҵхырҭақәа, иаҳҳәап, абыржәы абраҟа ижәбоит Шалуа Денис-иԥа иҩымҭақәа рҿы убраҟа иҭҵааны, еизганы, иаҳҳәап, Шервашиӡе рыжәла 10 инареиҳаны ажәлантә дыргақәа рыман. Иаҳҳәап, Ешба, мамзар Лакоба, абырҭ зегьы еизганы, лара лҟазара, сахьаҭыхҩык иаҳасабала лҟазара лхы иархәаны иҟалҵеит аусумҭақәа иахьа ҳаԥсҭазаараҿы иадҳәалахьарц, иаҳҳәап, аиувелиртә ҟазара, араҟа ижәбоит, аскульптура ыҟоуп, аҩыџьара ахархәаратә ҟазара. Даҽакала иуҳәозар, аԥсҭазаара ҿыц алҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас сара даара сеигәырӷьоит, лара лусумҭақәа Аԥсны ирдыруан, аха хаҭала лхатәы цәыргақәҵа араҟа ҟалымҵаӡацызт. Абри аҟнытә сгәы иаанагоит, абри лара лзгьы лҟазаразгьы етап ҿыцуп ҳәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахашара шәарамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, идыдуеит, ашьыжь анаҟә хылоит. Ҽынла 21-26, уахынла 14-19 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.